Tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga, ndai hkying ten hta gaw, 64 ning hpring shanglawt rawt malan masat nhtoi hta, magam gun ladaw 50 ning hpring nna shagrau sha-a, takama hkam la lu ai, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap Dailon Rung kaw na, Du Up Jum Hka Hkran Yaw Htung hte hkrum shaga da ai lam ni hpe na lu na re. Du ba hku na ya dai ni na, anhte rawt malan nhtoi hta e, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya kaw na, shagrau sha-a hpe i hkam la lu ai a marang e, du ba hku na, myit kraw kata hta e, tsun mayu ai ga hkaw langai lahkawng ni nga na kun i, dai hpe i tsun dan ya rit. Nga nga, katu ne hku tsun nga yang, anhte nnan kaw na ndai Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung ngu ai gawde wa na matu gaw shawng na ne ningbaw ni i, chyu hpyi majai nna Karai a ahkang jaw nna byin paw pru wa rai sai. Rai timung, Karai hte daw hka wa ai majaw gaw, amyu myu re ari ni hkrum hkra law law nga sai de i. Ai mi rai timung, dai hpe chye, ya anhte wenyi lam hta e, lam woi ya nga ai sara hpung up ni i law law hpe ma, tsun shalawm yu, chyeju dum ai lam. Dai ni kaw nna e, Karai hte matut ai mungga hte tsun hprai ai. Ndai n lawm ai aten hta anhte a lailen ni, tsa lu tsa sha kam ra re nang nga ai, maga shanang na re n ru nna grai byin ai, hpa mi mung hkang grai nga na sa i. Shi kaning mi rai wa timung e, anhte mung shawa ni kaw na mung, ndai shanglawt ndai ni gaw ngut myit daw myit hten ai lam n nga la. Kaning rai machyi makaw si hkrum shoi chyum nta masha htum wa hkrai timung e, ndai anhte KIO a yaw shada lam, ndai kata gaw madat mara hkam la nna, ning rai na, ngang ngang kang kang i. Ya na aten du hkra din na, mung shawa madi shadaw lam lu la nna, ngai mung magam gun ladaw ngu 50 ning gaw du wa ra nga ai. Re gaw, mung shawa ni hpe, ji nban ni hpe ma grai chyeju dum ai. Rai nna, anhte ningbaw ni atsang de atsang ni ma myit chye myit chyang jaw ai, nye a shawng e asak kaba agut kawa hkrai shagu dai ni hpe ma mu ai. Rai jang gaw, aw, ngai mung e, chye let, chye let, shat hpyin wa na re ngu, nye shawng na hpu shawng hpu ba dingla asak kaba ni hpe mung myit dum rai nga ngai. Grau ai ni pyi naw shakut nga ma re gaw, ngu nna shakut ai, hkam la lam ngu dingyang rai nga, shing rai nna, dai ni ning rai nna, mungdan asuya kawn shagrau ya, nhpaw kumhpa ndai hpe lu la majaw mung ngai tsun, ndang tsun hkra kabu chyeju dum ai la. Ngai hkrai nye a myit chye myit chyang hte hkrai n re ngu la, yawng yawng hte a madi shadaw lam, i, dan rai nna e, magam bungli hta mung e, galaw lu ai. Ngai gaw dai manaw manang kawmti ngu hpe magrai manu shadan grai kam ai re nga yang la, dai ni ngai hkam la lu ma, nye a atsam ngai hkrai n re ngu na, yawng hpe hkyawm lawm na me, tsun dan mayu ai, chyeju dum ai lam. Du ba ndai magam gun ai ten ladaw i, anhte 50 ning hpring du hkra na mahkrum madup ni law law i, du ba hkrum wa na sai, dai mahkrum madup ni hta anhte ni, shawa ni hpe e tsun dan, hti dan mayu ai i, mahkrum madup lam ni nga na re ngu, dai kaw na i, du ba tsun dan, tsun dan mayu ai langai lahkawng hpe e tsun dan ya rit. Mai, mai. Magam gun hpang wa ai kaw na gaw, ndai lu tsang hpawn rai sai, shaloi gaw kahpu aya gaw rai sai le i. Kahpu aya gaw rai sai, dai aten kaw na gaw, anhte shanglawt dap gaw, anhte hpu nau baw sang ni mung lawm ai la. Shing re nga rai ting, gara kadai hpe ma lachyen kahka ma n nga ai. Shanhte makam masham hte, shanhte htunghking, lailen dum nta ni mahkra hpe, amyu lachyen kahka n nga ai na, atsawm sha langai sha, myit masa hte kanawn ra yaw, ngu na shawng tsun hpang wa rai nga, ngai kahpu aya re kaw na le i. Ngai nan mung, shanhte hpe woi awn shalat na hta gaw, ngai gaw kasi nan nga rai, hkum tut ta tut, tsun ai hte maren, hkrang shamu shamawt nsam ni gaw ndai hku nan rai ra. Rai jang, dai aten kaw na nnan hpang wa kaw na tsun yu ga le, hpyen la re ai majaw gaw, hpyen de seng na chyawm gaw, ndai kaw gaw gara hku kaning rai ra ai, sanat gap ai kawn hkawt rai nga, ning chyin na di baw, ning rai maja baw, sheng mareng ngan nna mung up hkang lai wa le i. Masha gaw akyang hpan hkum ai law re ai majaw la, rai jang gaw, anhte hkan sa ra tara, dai ni hte madi madun tsun dan nna machye machyang jaw ai lam ni law nga ai nga. Anhte hpyen la, anhte magam gun ni hta e, ndai mung shawa de kanawn masum sa wa ai shaloi hkan sa ra ai tara ni nga ai. Ndai ni hpe mung tsun sang lang dan ai la. Rai jang e, ginra hte ginra, shi a amyu htunghking lailen, ndai hpe nambat langai chye ra ngu. Rai jang shawng de anhte ngai hpawn tai wa, atsang hte atsang rai wa shaloi, mungchying up hkang dap ni hte anhte gaw langai sha re, ninhtawng ginwang daw, anhte mung e, section mi sha mi rai timung, shawng lam de rai jang gaw, shanhte hte rau kanawn ai rai nga. Rai jang, hpyen dap, uhpang dap nga, ginhka hkat manghkang ma la wa wa re. Rai tim, dai ni hkawne mung ai, nye ni gaw htingyi le i, tinang gaw hka ja ra sai hte, machye machyang nga ra, hkum tsup ra sai ngu ai majaw, shaga la, bawng ban ai, ningmu hpyi ai. Ra gaw htap htuk na, dai hkun na, garan ginhka lam n nga hkra i, rai gaw, mung shawa de seng na ma, anhte a tsun shaga kanawn mazum ai lam hta, ma manang ni e ra rawng wa lam nga jang, mara dat ya myit, tsun dan myit. Anhte gaw ma jahtawng ta re majaw gaw, ra rawng ai law law nga na re ai ngu nna, shingdi na, tsun shana, tawngsi tawngban de, mung shawa hpe mahku mara galaw ai mung dai hku rai nga. Grau na gaw, dai anhte a jen hkyeng hta gaw, ndai shawng lam shara de rai jang e, ninghtawng salang rai nga, ninghtawng salang uhpang dap de na, ninghtawng du ni, shanhte gaw mung shawa de grau nna ni kahtep ai hku kanawn ai de i, rai jang, anhte hpyen la ni hku nna gaw, dap chyen nngai mi, dap chyen lahkawng rai na mung sa, sin kawp la ya le i, re gaw e, mung shawa de hkrum tsup hkra di ai. Shanhte kaw na ma, anhte hpyen hpawn ni hpe e, mung shawa ni hte hkri dun hkra, woi kanawn shangun ai. Gara aten, gara shara gaw aten ginhka chyen lam n nga hkra, dai hka hte nga zawn nga, anhte mung shawa de kanawn mazum ai. Dai gaw ngai jum tek lai wa ai, up hkang lai wa ai hkrang rai sai. Rai nna e, hpyen hte sen kahtet mat ai bungli kata gaw rai jang gaw, tinang yun dawdan hparan ai hte, jau kaw na tinang gaw dai hpyen hte seng ai sha myit taw nga, hkawm sa nga le hkrum tup a jang mung, tinang a bawnu shingran mahkra ting hta tinang dawdan ai. Shi mi shai la lu aten teng hta, htunut ring htunut, yen a ring yen. Bawng ban na aten nga yang lu tsang hpawn e nung mu jahpyi, ra hku kaning di na, dai hku na la ai. Kaga bungli ni re hta mung gaw, bungli lam pru wa sai nga jang e, tinang myit tawn sawn dum ai jang, seng ang hpawn hpe shaga la, nung mu jaw, bawng ban jahkrum ai, kawm di ladat re, ngai jum lang ai gaw dai hku re. Rai nna e, yawng a nung mu hpe la rai nna, grai rai jang, ndai hku shagrin saga nga jang gaw, dai su bawng gawng sawng tu shin ta wun yu ye hkrang rai nga. Ngai hku nna gaw, re gaw ngai hku nna up hkang dap hpyen dap de mung shawa ni de kanawn mazum ai shaloi kata da shut na makai hkrit. Re majaw gaw anhte Wunpawng mungdan shanglawt asuya magam gun masha ni hkan sa ra tara ni hpe galoi mung dum ai, shut na magrai tsang. Re gaw ngai hku nna mung e, manaw manang ni hpe shingdi na woi awn kanawn ai jum tek ai kata hta mung e garai jaw ai shaman chyeju ni law law re. Shadum ai, jahprang ai, shingran mu ai, yip mang mu ai, dai ni Karai Kasang jaw ai san san re. Hpyen ni e hkap gap, dai hkan na mung lawt wa ai, n hkra. Hpyen kaw sa wa ni wa ai, hkum hkan de kahtet wa, kra ni kabrawng wa ai, n dan e dum ai. Dai gaw Karai Kasang e jaw ya shaman chyeju san san re ngu nna, manang ma ni hpe machye machyang jaw shaloi hkan mung, sakse hku nna mung i, law law din na, tsun dan hkrai dan din na, dai hku nna tek jum ai, woi awn ai rai nga. Kadun sha mi yin ngu nna tsun dan hkrai dan lu ai hte mung, ngai mung chyeju dum sa. Ya, grai chyeju ba sa.